martangya mahita. Dami ni di batana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batadi hita ima natar surat di buku Filipi bidu tolu ayat 4b 1 ayat 14 songonomma hatani di bata. Ai molo diri pudiba adong si pangasagononna di pardag ingon dalam aku manian tarsuna diari pawaluhod doahu nasian bangsot Israel marga Benyamin halak hibir tuni halak hibir halak parise mangihuton patiki garang dorohaku mangali di huri soka surahan di hati orang nasian pati alai nau parutungan hiad diau harugia dui hujujur alani Kristusi saluhu nadotae hueto karugia tumi bako kamuliao di panadaon di Kristus Yesus Tuhaki alaibana husiako saluhu nai jala orbu doi huetom asa huomo Kristus asa di bagasan ibana hu didapot unang mamarati gora siapati tung siya kaporsyaon di Kristus do ima hati koran na siya debata namaro jahan di haporsyaon asa hutad da ibana doho hagugun ni hayon na ro di hasasaor tua kahaporsuhon na dinagabe sa pangalaw au dohot ibana di hama matenain ang giat saat au tuhay hiyon na siyan akka namati. Apala naong sa hutakku imanang naong gabi sunding gan alay sa huyo. Kayaki do ang giat tartakup ahui. Songon naong tinakup ni Kristus Yesus yahu. Aliak kadonga dakura jumiliriku naong sun hutakupi. Odo tahihu halupa ako mana dipudiku. Kayaki akan dijulu. Dopa padangi do hupuspus dopa upah munangan nasian pajun miti bata sing gijang di bagasan Kristus Yesusi iman saatna dihamuna dong asaha porsyaon di bagasan Yesus Kristus adorang so pinahiba-hiba turpukon adong masada barita na mardonga puda. Ima sahalak namora alay si huli mangging. Ia namora si huli manggingon sudido ditong-itong ibana. Manangapi di leo say ditong-itong. Jala moldo imana mangalihon manang menyumbang manang songod dia pi. Huli maningong marupani. Tusuya doon haraponon mangalihon dongan na tungsoya do oboy mangurupi tungsoya maka tu keluarga manang tuisi pe tu kulit situ tuma alay tarabarita di mana namora api di sedetik dia makadonga sahapor syaon topu maro ima ajal topu maro ima hari kiamat nanduk nai jala di ari ima di papuli ma halak ima naing di bagasan ngulu ni colmai tu api naroko dohot tu surgo alai duk songoni dia makadonga saha porsyang nung ro suru-suruani lau maju sada-sada asa naing manasida ima di pajoni di ari nasasadai neng masuk tu surgo dungi di dok suru-suruan ima sudima diperiksa akka pangalahona diperiksa pabainana nang songoni nguluna neng tu surgo disiulidiki masada-sada nungi marmasuk kama tu naong tinutukon ni suruh-suruh ni. Hape tepat ma
jakwal manang pajuwo tu namora congon. Dungi didok namora congi ma. Bah. Molobo inian suruh-suruan nami. Molekon tusurku nama sayang nai artaki. Sudi ku tinggal ma di Portibio kapek. Bui doao mangido tolong tu suruh-suruani. Tutuani ninna maropani. Baharo pangidoam ninna matu namora jongon. Molekon tusurku nama paluas majuao sayang ni artaki. Hubuan majo maso ang pala 100 kilo ninna. Bayi pangidoam mo ido ninna maropani. Batore buam ma masming. Di paloas may mana mabuan artane saotik minna. Di buam ma 100 kilo mas. Buanon na tusurwing. Dungi masuk ma di buam ma imanak kaningani. Mas 100 kilo tusurgo. Tapi nung masuk tusurgo madala ni memang na di bereng ma di surwi. Di bereng ma surwi itu masaywi. Sudi lantai na, sudi dinding na, sudi penuh dengan emas. Dungi, dung diberengi mana songani. Manor soli mana, lujane yang membuang mason. Hubua 100 kilo on, ape huti on. Ape sudi dengan anak kola mas, ape disonin na marupane. Dungi pitero mana morai. Ibulok koni mana ma. Mas nasi 100 kilo. Tapi tor dibereng suruh-suruh anima idok matona more. Jangan buang sampah sembarangan inna maropan. Aharuna nang dohoron ni nama saya dia makadonga saha porsyam. Ido nanay takas berengutta dang marlapata ni. Ay parutungan ni hiadui di portimi alay harugi dui hujujur ala ni Kristusi. Salu na dotay huetong harugi tumibak kemuliaan na pendo ni Kristus. Namar lapatan orbu dui sudi kotoran dui jalagabe sampah dui sudi. Dang aduk kita nama buani tuban wagecang. Dang aduk kita na buat artapa itu adupan ni di bata. Aku ni do luar biasa do didok iman api natak. Kas ni si Paulus di bagasat tubuh halak nang manada Kristus nang takas imana manada imanak ngani Kristus gabe pardagingoni sudi artane si pangasaune angga imana lu harugian dui nung manada di hatani di bata nung manada ima di lomo ni rohani nung takas di baritanori pola do didok ibana. Tarsuna doau di hari peluun. Siap bang susaran marga Benjamin doau. Lapatan na siap peparan siap Abraham. Tu ni ala hibir doau. Ninne ibana. Halap parisi doau. Lapatan na sian patik ni si Musa jala kamalim doau. Na targowar sian ima nakin sian pinopar ni Gamaliel do ima lapatan na ima kanamalu. Oman lapatan na pinatol khasna naking mamuka sian aya opati satu aya uli di pawunga do hasurungan na may lapatan na hasurunga ki balga aw dangadong yan mga dupiawi alay dido ibana kebanggani sia-sia di sudi nukutan da Kristus dang marlapatan bi bakta do ibana no parinong ngiri wetong do orbu kingin na ibana ngiri ma dianggap do sampai artana ini sih jabatan nih diangkat mana do sampai nang hebe nakangani na milioneri mana nagu artana diangkat mana do sampai nung itada hatani di bata di sodo taida dia makadungan ngulu ni mana kangani halak na se mangasahon hasangapun ni Portibio hasangapun ni arta hasangapun ni jabatan hasangapun ni perdagingon alai do udang maribari gabe sampa di sudi nunggi teda ima hasanga pun nasyad di mata iru kabuna jala diro ibana menakani tung we tung do dang marlapa tapi
Ido na bagas dia makadonga sapor siyaw di bagas ang luto asa unang motivasi ta hola to arta tu jabatan unang motivasi ta hola papungpungon arta di portion alay gabi kosong gabi hola tu si gudak karena soni gabi tuduk tu artai bui diatur portion gudak kanak na soni dia makadongan mabiar dang mangan mabiar di bagas ang nguluna ape imanak kaningani do nak kaningani usang do dang sabading ido benok gabe orbut diwe tong ninna si Paulus na pedua dia makadonga saha porsiao di dok si Paulus mamuse ima marhide turpukon asa ngolu na mangyahi na tujulo ngolu na mangyahi pajono Kristus ngolu na manada songon na pinili ni dibatan songon na poso ni dibatan dia mengului ido benai taide luar biasa diturpukon ayat sia 1 ayat 10 pati bahasa didok de 10 pati ima nakangani tarengo tupa joni di pajoni ibanain di nang tatada ima Kristusi dido ibana hoya hima tujolo upana siya bano gincangi gido nama sa itago anggo somarada Kristus anggo so itadda do Kristus ima hola portibiodo di pangasahoni atong ido na balga tujuan ninguluta tu dia do arata tu dia do hita muse do tujuan ninguluta arta portiviodo na di portiviodo tujuan ningulu ta ima surgo di surgoi naking didi songon naking balita namar donga pudei bagaimana itu sorga itu berengot tama danga dong ima naso adong disugui sorga itu adalah tempat kebahagiaan tempat kehidupan yang kekal tempat yang sungguh luar biasa alani dia makadonga sapor siya naing mahita dia cari tupuk tok kita masa itabu di bagasat trupukon dinang tinakup niatan di batasi Paulus berubah total menjadi iman laskar Kristus gabi holan di batado haguku di batado nguluna alani bagi Paulus hidupnya adalah hidup bagi Tuhan dan mabiari mana mati Paulus sanggup melupakan secara masa lalunya alani di bata nama buni mana sada panadayon ima upana siya banogi cangi lau si manoy doon na tu hita donga sa porsyam asa tujuan ningulut ta asa nang sa tita tupinis ima nakaningani tu nanido na surgo hasonangani na taiyahi atau taida matatata ma bereng ma atong dia me tapau pamarwatan melupakan masa lalu melupakan dosa melupakan semua tapi kita akan berubah dan masuk ke dalam rencana Tuhan asa masuk mahitam dia me imatu upah hamonangani atong dia makadonga sa porsyam takasma songon hatan di bata di bagasan trupuk tahun di jala di kora duhita satu tong naikon pasato ta mulut tahun holat tu di bata atong parsido mahita dihasang apon ne tatiyo ma ibana manotong rodi saliling na amen mauliate matukan diho ala di palaso kami Tuhan marhiti hatam nabadi asa tutup kami olo mga sahon unang mabir kami ima di baga-bagami mauliate matukan diho amen.